Habangni Tipra Lukurok Nro Nugui Mankanamo Sini Saimarwa Hatini Sing Tinivo Sini 14 October 2023 Sini Mega Mass Gathering Sini Khumulung Bubagra Te Sini Joto Tipra Sarogni Kaisa Historic Dengna Tangi Tongu Omo Haikena Sing Tinivo Te Shrapsani Yagolon Sing Lambralainai Sini Saimarwa Hatini Siming Inke Yango Hongkanke Sini Amsaini Sini Shankrak Rock Sakra rok engke borok ni khuktai sing khana lainai borok busuk joratei khatung khaja angui tong tini bo bubagra bai malainani tei sini Meghalaya ni CM tei bini cabinet minister rok bo phainai gama hoikeno borok ni khuktai sing khana lainai borok ni sago busuk joratei khatung mung tong ba thansano tini huk khe thanglaibai busuk joratei borok kha phurjak busuk joratei ready tong omno sing borok ni khuktai sing khana lainai hingkangke puilao Belakena hambai maya faro sini yong no ngkene ni khuktai sing khana lanai yong tini to jehetu sing mass gathering Tipra sarok ni kaisa live buma suijagi thangnai eba ke history de hani sing saimana ngka mo haikena nangle tini mo nang jehetu mass gathering o thangnai kaisa thansani kaisa history de bo thangnai nangni ni bokha bai nang bo mo haike matong tini ni je sini mass gathering o belai bokha tong thokjak ke matong lai usung Mani hinke bosor kudu marong wisung busuk sebini tolao tongui paimani abo sitabok sini bubagra suna teibo phiok sinai hunui si Tipra hawa samung tang thoi mani bono joton samsus tong jagui sing joton kha thangsa tabok yapini bu kaisa tei joto kha tong thokjagui ne tini gathering o thangani hunui joton kuthum laija hinke o jaga bo tini bo je O jagani je sini saimaro amchaini je or jagabo tini gari khungtha hai tongmani o jagabo nang total busuk borok rok mane engtho thokai ma tong nini oro kono idea de tong tagradi abo le ang sikangbar ya le idea khlai philobu nai nai jagya ba nogro guri nge gari le emne khungusuk kha o jagabo jehetu sini oro pasta para tongo sini mokhang gari nogmani simi khongnui tobo phaipinai hai hanui Mulai tomoni ba khungtha bo ba inai ta acha engke nang o jaga bo tini bo je or jaga jehetu mass gathering o thangnai nang bom haike ma busuk borok uthung thothok ba bom hai nang mane one shot sini je Khumulung ani one shot mo engke tini ontoto 35-40 হাজার se angke kuthum thothok jak mani acha belaike hambai engkangke yong norok no basai tongmani bagai engkangke Acha Engke dakon ke tong do Engke Lukurok noro nugui mankana sini Saimarwa Hathini siming jeng sini Mega Mass Gathering o lambralainani thangi tongo norok naidi bus khungsa te bolero khungsa tongo engke tak jehetu kolok laia boskango borok tongkhoba haine haiseng naising laijak o jaga bo tak gari bo haine phai tongkho teibo hingkangke nai tongdi norok tinio busuk joratei borok kuthum laino busuk bangno norok sini social media ni hoiteno norok nuknai live bo aboni bagai na motamuti ready laijak sini bo seng bahaina sini orok Saimarwa Hathigo nokha lainani bagai gari rok motamuti borok phaibijak jehetu chak laia seat ni adjust yakoni bagai gari haine hai phai tongphiro Japro painai apro adjust khai seng kalai pinai abni bagai seng reading laijak au sa khok hingga faidi haine hai seng lai pinai tini bo jehetu sini amchaini sini Kila Block Committee ni Vice President butongo engke boni khuktai seng jehetu sini mass gathering hani seng je thanglai nei tongmani omo haikena jehetu seat gari rok adjust laiyani bagai gari nai singlai tongkho tei kaini tei kaisa kaini sokphainai engke bini yagolo adjust khai thanglai nei nge jehetu seng sini Vice President no manlai khaba bini khuktai beseng kisisa khanalai nai acha engke puilao phungkaham tei lamsogo dara hingkangke tini bo nangle bom hai matong tini bo je kaisa Tipra sarok ni kaisa historic de eba kha live buma sujaknai hanai sujakna thangi tongo engke omo haikena
borok rok busuk jora tei kuthumno ba o jagani total busuk rok thangno kisa saikna rogadi abo to tabo borok to nai gari sisung kulok layang tong tabo thum jaga bon gari booking haising borok ni bang kin sung taus nai si joto si tak to buwagrani hazagi si cholai tongo ba buwagrani bangai chini pyokjak nai tiprasa pyokjak nai thanai ne tini mas joton se nangkuk mani tini kuthum laimung mas gathering khumulungo haini bangai tini joton thangnai hinai joton thangnai hinai ready haini bangai ne tini gari sima tholi ang tong ha haipna sung contact hai tong to onangke tawon rogo contact khale chungu orni gari rok na lai tong tini tei karon ke tabo gari khungthang sok pajak haipna khungthang bai chung kulo ya jaspane kaisa para ni khosyom ken kaisa para ni si khungthang ngisa si kabarnya ko tini bas khungsa tong bolero khungni sok pajak haipna si kaisa para khungsa ni si kompok si 200 jon aro song khabai si mungke ba nawak ni tongke kunai song khasi o ma hairong thaka karon ke joton khatung lajak sini yang to kuno alga party rohim bakri ba sudu buwa grande naisi tongnai Tipra Motha si hai nibang joton khala hangke ba gari butei bu short thang ke jaga jaga no thangmani ready ba gari bu mar hoya ai hono jeng jekhono tini thangnai hinai joton ready ba inga nangke dara bono sini mega mass gathering ni bagai lukurok no tuma kok kasana musuk mega mass gathering bagui tini joton phaibedi tei chini pyok jagani ekta historical tini no sujagnai karon ke o mass gathering bai Delhi o chini khorang sogine Delhi khorang sogine chini central government of sungno acting rowani nai a kogno no buagra sawine tini mass gathering mani kani bang joto chini lukurok phaibedi hinai joton no koi belake hambai dara no hingga fadi naline seng hani hingga fadi seng hani hai jehetu sini o jaga hai sini regional ni president tongo sini YTF ni boni khukoi biseng khana lainai bo haine jehetu khatung khaja ngai haine bobo tini o belaine khatung khaja ni bisingkai bobo ready ingjak hingga boni tebini seng sini regional president ni khukoi seng kisisa seng khana lainai khuk bini yagolo seng teibo khungainai angka padi dara no lamsogo sini regional ni president sini dara dulano angka dara padi jehetu seng tinibo seng saiman khaje sini Tipra sarok ni bai kaisa historic day eba ke laibuma sujagai thangnai hinai seng saiman kha jemo haikene nangle busuk joratei khatung khaja ni oro mane khatung khaja tong ba busuk joratei ready kisa saikhana rogadi belai ke hambai sini social media no sung belai ke tini excited tini belai ke history ekdom mane hai sini Tipra sani bisingo regional party ni bisingo hai ngya kho sung tini no history nai maningke sini man thaina sini constitutional solution no directly support khaina sini Meghalaya ni chief minister Mr. Konar Sangma bo phai tongu ke sumar belai ke achievement koto sini only Tripura simi atabok pra notice ni leader ro even tabok ni Konar Sangma sar songhai ro tabok sini support khlai sini Tipra sani demand no borok solidarity phunona bagai bo tini phai tongu hanbai sung belai ke excited sung ta wan sawi tongu sini man thai sini khlai thai belai ne approve ngui tongu belai ne aggressive sung daiti ne sini man thai manai sini greater Tipra land daiti ne manai tai bubagra bu kogrojak tai kisisa ne bisingon sung sini achievement mana thang to pura notice ni sini indigenous people ro all state ni borok sono support khlai tongu why kene sung utini bubagra no support khlai tongu bubagra ni bising tene sung daiti ne support yok sama manai belake hambai dara no angka fadi seng hai sini ono tongfiu sini district ni secretary sini dara ni khuktai seng khana laitinai sini district ni sini secretary sini da subas poro jomate ni khuktai seng khana lani dara nono lamsogo hingga kaisa singmung kangkenin thani omono
যেহেতু जों नुगौ जे सिन तैब्रासा बिसिङाव बाहायनो जे बुबाग्रानो माने साइमिया बा सिनि अर गोबांमा केबेंनाय बदल रग दं ओंखे जेखुनु सिनि बरक रग जे बुलाय टकलाय जेखुनु अमा हायनि बिसिं तैफानो सिनि बरक रगनारो गोबांमा जोंजाल नुगौ स्पेशली जनरल एरिया रग सिन तैब्रासा जे बुबाग्रानो हांदोंनाय रग दंनो दंगो के बरक जेहेतु जेखुनु फानो बरकनि डिस्टारबेंस दंगै मानो ओंखे बरकनि तैनाय किसा कराक केनों मा ककनो मान बरकनि तै नों कासारना मुसुक जत तैब्रासा लुकुरक belai ke hambai sini Khafur TV no sini channel no Tipra Killa no belai ke hambai amno tini social media te kok kasarna ni musugo sini Tipra sarok no sini Tipra sarok sak bai sak dofa bai dofa bulai tonglai kuno lab kure sini buskangni solution maya tabok jotno oha amani bubagrano sini bubagrano ro prewi to faidi jotto thansao faidi जों कसा कुपुर कर्म गोख्रां हियावै जों फायदि जत्त तिप्रासा जत्त कुंथाय बारा सिनि दफा थानसां लायानो थानसानि बिसिंतैनो सिनि तिप्रासानि यक सामुं सिनि दफानि फियक जागनि सफायनाय जों बुलाय तक लायङै सिनि थानसानो सबायनानि बागै षड़यन्त्र खायै जेसेफानो सात्यगि हियाबा सिनि थानसानो जेसेफानो सबायमाया सिनो बु तक जेसेफानो कासदि आइबोनि सिनि थानसानो कासयमाया sini oha amani bubagra tongo sini royal family ni sini international figure bubagra tongo ke butawana di tini ni osini lukukuthum pandao sing jotono khatong khaja khlai thanglai begano jotono hasteni Tipra sarok tini kuthumnai 30,000 ya 40,000 ya 50,000 ni sai gobang tini kuthumnai jotono amchaini borok rok khatong laijak hani bagoi tabok sudu jora simi na naisini to acha ga belakhana hambai darano jora rama bagai ge faidi omma haikena sang nailene jotno reading laijak jehetu sini ang sai pilawono sakha je sini gari kisa congested ngai tongkho seat adjustment ni bagai srapsani ya golono thing thangnai boni bagai ni reading lai tongo norok o jaga thangai ben norok live ni bising tui nugui manai sini je mega mass gathering jotno